بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أم كلثوم بنت عقبة ابن أبي معيط رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فينمي خيرا أو يقول خيرا. متفق عليه. وفي رواية مسلم زيادة قالت: ولم أسمعه يرخص في شيء مما يقوله الناس إلا في ثلاثة، تعني الحرب والإصلاح بين الناس وحديث الرجل امرأته وحديث المرأة زوجها. أم كلثوم yemwe ali mwana wa Uqba ibn Abi Mu'ayth radhiyallahu anha ananena kuti ndinamumva mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama akunena kuti laisa alkadhabu, sali munthu onama. Apa timakuthana kunena ndi munthu iweyo sumawerengeresedwa kuti iweyo uli gulu onama, kapena kuti mawu ako amene ukulankhulawo samawerengesa kuti pamene iweyo ukunama pa nthawi itiyo alladhi yasluhu baina nnas, pa nthawi yomwe yanichi iweyo ukufuna kuyanjanisa pakati pa anthu. Ukupita kwa uyu kukamuuza zinthu, kupita kwa uyu kukapita kumuuza zinthu zonse zimene mukauza uyu kuuza uku, cholinga chawo kuti anthu for example kuti sakugwirizana, cholinga kuti ayanjane agwirizane. Ndiye angakhala pamene papa kupeka boza kuti ukuziwa kuti uja kuti chamakukonda kwambiri izi ndizi, kulankhula zabwino zokhazokha kuti uyu mumtima mwake mukopeke, kuti mpaka chidani kapena kuti mkwiyo omwe ali nawo uja kuti uchoke mpaka chanichi anthu ayanjane. Limenelo simalongezerani kukhala boza. Fayanmi khairan, kuti kutenga uku kukafikisa nama yanmi imeneyi kuti kukafikisa zabwino kwa uyu, kutenga zabwino kukafikisa za kwa uyu. Wa au yaqulu khairan, kapena kuti munthu ukulankhula zabwino za munthu winayo, kapena iwe kongozilankhula wekha kuti wakuti chamatisa kuza kuti zimene chanichi zili chanichi zoti munthuyo akopeke zimene zozo ukupanga zimene chifukwa chanyanji chakuyanjanisa pakati pawopo. Limenelo simalongeza kuti ndi boza. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin Muslim, ndipo mu riwaya laochokera mu sahih Muslim muli kuonjezera kuna kuti qala tana kuti walam asma'ahu, ndipo ene sinnamumve mtumikiyo yurakhisu fi shay'in, kuti akuloleza pachina chake, kuti boza kuliloleza boza fi shay'in pachino china chase mimma yaquluhu nnas, pazomwe anthu amalankhula illa fi thalathin, kupata mu zinthu zitatu, tani kuti munthu ukunama pa nkhani ya nkhondo. Mwina wapita iweyo ukatenga chanichi information kuchokera kwa adani, kuti wapita umene chako ndi intention yanji ukazitape kwa adani kucha, ndiye muli gulugulu mucha anthu sakukuziwa kuti iweyo ndi ndani, ndiweyo nkuyamba chanichi kwauza anthu achaboza. Pamene pachapo boza limenelo likuloledwa. Ndiye wal islaha baina nnas, ndi kuyanjanisa pakati pa anthu, zimenezo zikuloledwa kuti ukhuzamo kuyika boza ko bozalo uonese kuti anichi anthuwo ukalankhula zimenezozo zimene ungapange pamene popozo ngati lili boza, uonese kuti boza lakelo lili anichi in the end matitasi ake akhala abwino kuti anthu ayanjana, zimene zikuloledwa. Wa hadithu rajuli imra'atahu, ndi mawu okamba nkhani yokamba mwamuna kumkambira mkazi wake, zikuloledwanso pamene papa kulankhula mawu ojanichi kaya achikondi kaya ena aliwonsewo, kuti chanichi cholinga choti mwina chikondi chanu chiwonjezereke. Wal hadithu almar'a, kapena kukamba mkazi kwa mwamuna wake zinthu zina zimenezo zikuloledwa. Hadithi yathu ndimeneyo. Main point ya hadithi ndi mutu meti nawo al-islahu baina nnas, kuyanjanisa pakati pa anthu. Za nkhani za boza ena mwina tikhoza makhala ndi mafunso ochuluka kuti zikukhala bwanji kodi akutiuza kuti pali boza loledwa. Pali boza loledwa ndithu, zimenezo mu buku lomweli
lizabwera kusogoloku tikazafika babu almanihiyu anhu kuti zinthu zimene zili zolesera kuzipanga. Imamu Nawawi anayika babu ndithu kuti kodi boza liti lomwe chani lili kuloledwa. Pamene popo anatambasula ndithu kuti kutambasula hadithi iso inabweranso kumene koko, anayika nkubwera ndemanga zawo, ndiponso anakamba kumene koko kuti atambasula momveka bwino ku buku lake la chanji la maduwa ma adhkar, kuti kumene koko atambasula bwino Imamu Nawawi. Eya zili choncho ndithu. Fi hadha alhadith, mu hadithi meneyi zomwe tikuphunzira dalilun, muli umboni ala jawazi alkadhib fi alharb, kuti boza kukamba boza zikuloledwa kunkhani ya chanji kunkhondo. Wa fil islahi baina an-nas fi dhalik, ndiponso bozalo kuti ukukamba boza cholinga chani kuti anthu ayanjane zikuloledwa. Wazil kadhibi ala almar'a, ndiponso zikuloledwa kunama kwa mkazi bima la yubtul haqquha, komoti uname kwa mkaziko osati kunama kuti ndiyani zomwe zingaononge maufulu ake ayi. Ndiponso mkazi akuloledwanso kutero koma kuti maufulu a mwamuna wake kuti asaonongekepo. Ka an yaqula, monga kunena munthu mwamuna kunena kuti anti kadha wa kadha, iwe uli mwakuti wa ana uhibbuki, ine ndimakukonda, maungati amene wowo akuzikuloledwa kutero. Wa nahu dhalika, ndi zina zotero. Wa tawriyatu ahsan, ndipo tawriya kutenda kupinda kulankhula mopinda kamene chanichi mosembeza mawu, zimenezo zili bwino pa nkhani ngati zimene zizi, pamwe analoza Mtume sallallahu alaihi wasallam chanichi kupanga chanichi kunamapa kuti zikuloledwa kutero. Fa inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam idha arada ghazwatan warra bighairiha, chifukwa chakuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam akafuna kuti akamenye nkhondo, kuti Mtume sallallahu alaihi wasallam amalankhula kuti samasindikiza kwa anthu aja kuti anichi makamaka kwa adani kuti awaphochola nthawi itiro kapena kuti awafikira litiro, samafika fixed day, koma kuti amapanga chanichi amasiya mmalere kuti asakuziwa, koma mwini wake Mtume sallallahu alaihi wasallam akuziwa kuti tsiku lakuti tikhoza chanichi kupanga attack anthu akuti. Mmene zilili kuti boza limenelo likuloledwa ndithu, loyanjanisa pakati pa anthu, kuti kubweresa mgwirizano pakati pa anthu, zimenezo zikuloledwa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.